Minister Plenipotenciario na Den Haag tin atencion pa maneho di carga den nos region. Estado na Hulanda ta dependiente di oportunidad pa negoshi, mirando cu su propio afinidad pa asunto portuario. Ademas di splica kico ta e exito di e proyecto di waf nobo, e ta splica tambe si e waf por sirbi den futuro den funcion di hub di nos region. Tin bisa e diferente gobiernonan tur a kere den dje. Bo ta tin naturalmente discusionnan, pero bo a ripara cu nan tabata kere den, pero no por haya e partnersnan den parti comercial pa yuda nos sostene nos pa esaki factibel. Finalmente, ora cu nos a haci e proyecto aki pa medio di un destaho publico, e ora nos a bin haya e modus cu nos mester haya pa nos por modela e parti financiero y como partner esun cu por bay inverti hunto cu APA den e proyecto aki na Barcadera. Y asina ta toch posibel y esey ta loke mi ta bisa tambe, ta duna nos toch un cierto indicacion cu nos por haci hopi otro proyectonan grandi na Aruba, pero teniendo e factibilidad financiero di e proyecto na bista, bon na bista, ariba termino largo. Pasobra esey ta loke nos a haci cu Barcadera. El a cuminsa como un bon proyecto, nos a entrega na tempo den di e budget cu nos a destina p'e, pero pa futuro tambe, nos tin eigenlijk un bon garantia di operations dan cu ta bay tuma luga cu APA su continuidad ta garantisa tambe den e proyecto aki. Desde cu mi a yega Hulanda, mi a tene hopi contacto tambe cu e mundo maritimo na Hulanda mes y mi a ripara cu toch tin interes pa e region aki, e interes ta creciente pa motibo cu tin cambio grandi tumando luga, manera Panama Canal cu ta habri, nan ta papia di un di dos canal cu por ta posiblemente por bay wordo desaroya, cu ta aumentando trafico den nos region. Y naturalmente e trafico nan mester bay un caminda. Y nos semper ta kere esey cu Aruba kisas no por bira un hub grandi manera un Jamaica ta, manera na Kingston, pero si nos kier cu un cierto sector niche nos por brinda facilidad di un hub cu na Barcadera y na Aruba. Y nos kier esey tambe y moviendo pa dilanti, esey ta un di area cu nos tambe kier enfoca pa nos por con nos por realisa esaki. Tanto pa e maneho di carga, como tambe pa e servicio na maritimo cu APA ta brinda, pa nos por haci mas cu solamente handle carga necesario pa consumo local. Nos kier haci mas cu esey. Nos kier brinda un balor adicional den e servicio cu nos pa garantia pe, y nos kier percura cu ora e compania estatal, pero tambe cu Aruba ta beneficia di tur e desaroyo aki.